Tere, FC Flora noormängijad ja lapsevanemad. Kohe on algamas meie teine otseülekande treening. Minu nimi on Silver Grauberg, olen FC Floras noormängijate kehalise ettevalmistuse treener ja koos minuga näitab seda treeningut ette Juhan Kaspar Ivask, kes on FC Flora esindusmeeskonna kehalise ettevalmistuse treener. Tänaseks treeninguks on sul vaja treeningpartnerit. See võib olla sinu ema, isa, vend või õde. Minuga on täna kaasas Cristiano. Temal foos näitan siis erinevaid paaris harjutusi ette. Lisaks veel on sul vaja iga osaleja kohta vähemalt ühte eset, mis võib siis olla näiteks pall. Või kui ei ole palle, siis võib see olla näiteks sokkipaar, mis on kokku keeratud, või siis mõni väiksem padi. Mina näitan ette palliga. Ja treening ülesehitus on sagane, nagu eelmine kord. Teeme väikese soenduse, siis jõuharjutused ja lõppuga väike väljakutse. Nii, esimene harjutus on siis õlgede puudutamise mäng paarilisega. Sätin Cristiano paika siia. Nüüd minu ülesanne on kahe jala peal seistes puudutada ära Cristiano ükskõikkuv õlg, ükskõikkuva käega. Ja Cristiano ülesanne siis puudutab minu õlgu ja ma pean siis kaitsma. Ehk siis ma kallutan taha, keeran ühe õla taha, teise õla taha, vahet ei ole. Ja samme astu ei tohi, ehk siis ette või liikuda, tahe või liikuda, kõrvale või liikuda. Ja mängime siis aja peale ja igaüks lugege oma punkte. Ja panen mainis, läksime! Õlgu niimoodi katma ei hakanud. Panemast valmis teiseks korraks. Vaata, kas saa palju punkte ja kui eelmine kord kaotasid, siis proovi see kord võita. Nii, natukene põrgist all. Siis on sul kiire reageerida erinevate liigutuste peale. Okei, tähelepanu, valmis olla ja läksime! Selleks seisa siis ühe jala peale, natukene lase tugijalg, mis maas on, põlvest kõveraks. Siis on sul parem tasakaalu hoidan. Ja hakka enda ette varvotsaga õrnad maad puudutades joonistama oma ees nime tähti. Minu nimi on Silver ja siis ma hakkangi pihta S-ist. Tee seda hästi rahulikult ja proovi niimoodi, et sa ainult õrnad riivad maapinda. Eks siis sa väga palju ei toeta siin. Cristianol on raske ülesanne. Ta on päris pikk, keeruline ees nimi. Nii, kõik, kellel on kaks ees nime, saavad eriti hea tasakaalu ja eriti tugevad jalad. Nii, ja teise jalaga on ülesanne joonistada siis maha oma perekonna nimi. Grauberg on
natukene pikem kui Silver. Aga usun, et saan hakkama. Kui neist nimi tehtud, siis vaheta jalga ja hakka ka pihta perekond nimega. Siis juba ka seda abivahendit. Mina võtan palli, mis iganes teie kodus olemas on, kasutage seda. Nii, esimene kord teeme niimoodi, et hoiad palli siin põlvede kõrgusel end täis. Ja sinu eesmärk on siis lasta pallist lahti, natukene visata seda üles poole ja püüda ta teise pool põlvi kinni. Ehk siis näitan ette. Ja. Nii, painast valmis, teeme jälle aja peale. Nii, oodan kõik on kohtadel. Tärpanu, valmis olla ja läksime. Loe mitu korda sulle, selle ajaga oskab kinni püüda. Siis paljad sama koha peal kinni püüda, aga vahetada kätte asukohta nii, et põlve taga on käsi tuleb ette ja ees on käsi läheb põlve taha. Pane ennast valmis ja loe jälle, mitu korda suudad teha. Jälle palun, valmis olla ja läksime! Ja vaatame, mitu korda
sa jõuad põlvi üles tuua. Põlvest jooks näeb siis välja niimoodi. Kes tahab, võib läbi proovida. Aega on veel 3 sekundit. Ja läksime. Ja nii kiiresti kui saad põlvi üles. Kümme sekki tehtud. Ja põlvi on üles. Voi. Läheb. 3, 2, 1. Ja aeg. Väga hea. See oli Kristiaan Lepik öeldus. Hakkame siis piita jõuosaga. Selles on esimeses siis seerias on kaks harjutust. Üks on kükk ja plaks paarilisele. Tuled üles, hüppad ja annad plaksu üleval. Võite ise mõelda, millest te kodus saate, kui teil on suur pitkuse vaja, siis üks võib teha diivani pealt ja teine teed maast näiteks. Mis iganes suudate välja mõelda. Nii. Aga nüüd on jällegi. Teeme seda aja peale. Ja lugege ära, mitte kordi jõuate teha. Laksu. Okei. Okay. Esimene harjutus siis, jah. Kükk alla, plaks, hüppa ülesse ja plaks. Tähelepanu, valmis olla, läksime. Hästi, hea aeg, puhka. Tava aegu puhkas, vaata mind. Selleks harjutuseks peab peal minema siis taga loengusse, mis ta on pikali. Nii. Nii, tõstad siin asendis siis puusa ülesse ja puudutad paarilisega vastas jalga. Ehk siis vastas jalad panete kokku. Nagun. Nii, okei. Okay. Võtka asendid. Jääme jääme aja peale. Nii. Tähelepanu, puus ülesse. Ja läksime. Vastad jalad siis kokku. Ja suru kogu aeg puus ülesse. Siis saad rohkem tuharlihase tööd. Üks, hea aeg. Hästi. Tõusime jälle püsti. Vajavad harjutust teeme siis veel kaks seeria. Oled teile meeles, mitu plaksu teha. Proovige nüüd teha kaks plaksu. Selle aja jooksul rohkem kui eelmine kord. Võtka ahend valmis. Ja läksime. Väga hea. Ja uuesti. Taga toeng. Või siis krabi aset, mida su endale meid nimetida. Pusad ülesse. Ja läksime. Vastad jalg. Pange kokku, jah.
Läheb veel. 3, 2, 1 ja aeg. Või tahe veel juba võtta, mis ei olegi mulle kainis on pandus. Mille jaoks on kükkimise liigutus jaapal on jaoks oluline. Esiteks hüppe. Siit on ilmselge, et jaapal on mängus tuleb seda väga tihti ette. Kas sul on vaja siis õudvõlli hüppata üle vastase. Või siis sul on vaja väga kiiresti kiirendada. See on sama liigutus tegelikult. Kõverdad põlve ja tuled sirgeks. Ehk siis kui ma tahan kiiresti joosta, kõverdad põlve ja tõukman siit. Sama isegi kõiki pool. Et see liigutus, seda meil tuleb teha jalgpallimängus päris palju. On see siis värava, kes tuleb siit tõukama ennast kuhugi. Või on see ründeja, kes jookseb värava peale ja palju väravasse. Paneks valmis, kolmas ja viimane seeria neid harjutusi. Kolm, kaks, üks ja läksime! Viimased korrad. Ja aeg. Ja viimane kord on jäänud veel. Taga tagi tulemist. Paneme valmis. Puhus üles. Ja läksime. Viimane liigutus siin. Vastas jalad kokku. Hoia puhus üleval. Siis sa trokkin tuore rehast üle. Järgmine harjutus on siis selline. Üks paari listest läheb küünarvats toengusse maha. See näitab kaskar. See on lihtsam ja raskem variant. Lihtsam on põlved maas ja raskem on põlved õhus. Ise valiti, kus sa rohkem meeldib. Nii. Ja teine paarine siis teeb kahe jalaga hüppeid üle maas lamava inimese. Niimoodi, jah. Kristiana laval on siin maas. Ja nüüd, mida kiiremini ma tagasi hüppan, seda rohkem hüppen ma selle ajajooksul teha juban. Ja seda rohkem see mind treenib. Vali endale sobiv tempo. Teeme seda harjutust 30 sekundit. Võtke asend välis. Mina esimesele hüppan. Kristiana hoiab siis küünarvatsa toengut. Okei, loodan, et kõik on valmis. 30 sekundit. Algab nüüd. Okei,
Võtan kaal valmis. Tähelepanu, valmis olla ja läksime. Kaal on tehtud. Kolm, kaks, üks ja aeg. Mis jaad? Maailm. Võite rohkis juua võtta, kes tahabki seda. Ja teeme uuesti 30 sekundit. Loodan, et tulesid hüppeid. Saate paarilise otsa hüppa. Ja proovi teha kaks hüppet rohkem, kui tegid eelmine seeda. Tähelepa. Valmis olla. Ja läksime. Kiire kohal vahetus. Tähelepanu. Valmis olla. Ja läksime. Kümme sekki tehtud. Kümme sekundit teel. Viis. Ja aeg. Küünar vaheks toeng lamak. Siin kindlasti treenib suur põlga. Nagu ma eelmisest treenis ka rääkisin, siis tugevad õlalihased. Tähendab seda, et sa jõuad vastase kehakontaktis ära lükata ja pall jääb sinu kätte. Samamoodi ka keha keskosa, kõhulihased, selga, et oleksid siit stabiilne, kui Kristjana tuleb mind. Kehaga lükkama, siis näed, Kristjana olub ära ja tema rind lükkab. Siis ma suudan tugeva kehaga ennast paigal hoida ja ta ei lükka nii palli juures minema. Läheb niimoodi seeda seda harjutust. Kristjana on tõrma. Maast. Ja mina ütlen tegema. 3, 2, 1 ja 30 sekundit mõnuseid hüppeid. Hakkab mu pihta. Pool on tehtud. Viis sekki veel. Ja aeg. Koha vahetus. Olen valmis. 3, 2, 1
Ja, läksime. Kaksikymmentä sekunnin tehty. Hypet ajan sumuttaa hypet. Maantuu varvasti peale. Ja kõverda põlvi. Ära hyppa kätski vastu maan. 6 sekundit. Ja aeg. Väga tubli. Üle poole on juba tehtud. Jäänud on 3 harjutust. Natukene võib-olla lihtsam harjutus. 2 jalga maas. 6 üles tõstad, palli siit läbi. Tood ülesse, lased 6 alla vahetel. Iga kord kui pall tahab 6 alt läbi minna, siis surud endal ülesse. Raske versioon. Seda näitab Kaspar, viib jalad natuke ettepoole ja kohe peaks tundma, et on oluliselt raske. Nii. Okei, okay. Pane ennast valmis, mõlevad paarilised teevad sama harjutust. Ja loe mitu ringi jõuad teha 30 sekundiga. Nii, 5, 4, 3, 2, 1 ja läksime. Kümme sekundit teen. Ja aeg. Mina jõudsin teha 15 ringi. Jäta meelde, mis pidi sa ringi tegis. Järgmine kord tee teises suunas. Teine harjutus on siis koos paarilisega. Selleks lähete mõlemad. Nii. Küünarvas külg toimusse. Lihtsam versioon on põlv maas, näitin siia poole ära. Nii. Ehk siis põlv maas on lihtsam versioon. Teen selle plangu siis küünarvas külg toimu lühemaks. Ja kui ma pään mõlemad jalad sirget, selle põlv maas lahti, on raske. Ehk siis mõlemad võtavad mead astumisi selle asendi. Vali endale kas liitsama raske versioon, mina võtab raskema. Läheb kergema. Kaspar võtab raskema. Samamoodi on see pall, kui siganes lahend. Ja hakkate oma vahel seda söötma. Ja proovime, mitu söötu jõuate teha järgnema 25 sekundiga. Tähelepanu, valmis olla. Ja läksime! Viis sekundit veel. Ja aeg.
kui tahad teist seeriat puusa tõstes veel raskemaks teha, siis tee ühe jala peal. Ehk siis teine jalga jõhus ja tee terve seeria ühe jala peal. Kolmas seeria, siis teise jala peal. Kui tuleb kõik samaks, 30 sekundit, mõnusat harjutust, hakkab pihta tähelepanu, valmis olla ja läksime! Ja tuleb hoia milles, et sa teeksid mõja pidiringe, võid teha teeme seeri ühtepidi, võid poole peal vahetada. Jäänud on veel 10 sekundit. Ja aeg! Võta siis külamas külg toeg aset. Hakkame pihta 5 sekundi pärast ja teeme seekord 30 sekundit. 5 sekundit rohkem kui eelmine seeria. Saame eriti tugevaks. Tähelepanu, valmis olla ja läksime puusa üleste. Ja suru enda puusa lakke ja ette, et sa oleksid sirge peast. Üks kord puusa tõstes, ma arvan, et te olete väga tugevad ja suudate oma kohale resti aktiveerida, siis teeme seda harjutus nüüd 50 sekundit. Kolmas seeria hakkab pihta 3 sekundi pärast. Valmis olla ja läksime! Ma ütlen poole peal, kes tahab, siis saab vaheta jalga ja palli suundal. Nii, pool aega on täis. Ja aeg! Ja viimane kord ka üle vastu üld toengus. Väga hea treening siis õlale ja kere külmisele osale. Pane ennast valmis. 30 sekundit. Hoidmist algab nüüd! Ja
ja hakkame kõigepealt peale 3 sekundi pärast. Tähele panu, valmis olla, läksime! Ja viimane harjutus on jäänud. Seda alustame püsti. Kas ma näitan seda? See on siis paar juhtiga harjutus, kus üks kuhka ja teine teed. Paname niimoodi. Mina võtan siis Kristiana jalgades kinni, et saaksin aidata. Kui paigal hoida enda, panen palli jalge vahele. Jalgades kinni ja nüüd toon sirged jalad Kristianale käte juurde. Tema võtab pallist kinni. Kristiana võtab pallist ja võtab palli kätte. Siis ma lasen jalad juba pallita ja tõstan kuusajale ülesse, et Kristiana paneks palli mulle siia jalga vahele. Mina vajab palli jalga vahel, nüüd selle maha ja tulen tagasi ülesse. Ja niimoodi käib ringi. Okei. Ma liiga välja, kes alustab. Ja kes alustab siis jalgade langetamist ja kes seisab kõigepealt püsti. Teeme seda täpselt 30 sekundit. Tähelepanu, valmis olla ja läksime! Viis sekundit veel. Ja aeg. Vahetage rollid. Tähelepanu, valmis olla ja alustame. 30 sekundit. Mida sirgemalt jalga hoia, seda raskem sul on. Kümme sekundit veel. Kolm, kaks, üks ja aeg. Ja läheb jälle. Kaks seiret veel, üks seiret juba tehtud. See harjutus on siis kuusa painutajad, ehk siis prei esiosa lihased ja kuidugi ka kõhulihased, sest et kui jalgu ette vii, siis kõhulihased peavad töötama siis selle pikenemise vastu ja hoidma ennast paigal. Ja selle nii teinima on ka väga tugev trenneine. Võtab jälle esimene jalgade langetaja positsiooni sisse ja alustame 5 sekundi pärast. Ja proovi nüüd hoida jalgu nii sirgelt kui saad ja ala selga vastu maad. Tähelepanu, valmis olla, läksime! Thank you.
Pool aega tehtud. Ja aeg. Võtse vaad. 3, 2, 1 ja alusta. Pool aega tehtud. Viis, neli, kolm, kaks, üks ja aeg. Ja läheb viimane harjutus, viimane kord. Viie sekundi pärast alustame. Ja harjutus alga. Viis sekundit veel. Ja aeg. Viimane kordus. Võtta koht. Pane ennast valmis. Viis, neli, kolm, kaks, üks ja läksime. Kümme veel. Viis, neli, kolm, kaks, üks ja aeg. Väga tubli. Viimane harjutus. Ja viimane. See on siis väljakutse. Eelmine poolt oli tasakaalu väljakutse. Nüüd on viskamise väljakutse. Võtke paarilisega näha vastamisi ja seiske ühe jaa peale. Ja nüüd teie üles üksteisele sööta palli nii mitu korda kui jõuate. Ja selle jaoks on teil aega 30 sekundit. Lugege siis mitu korda saate. Nii. Alustame 10 sekundi pärast. Valik isendale distants. Mul on sükkene 1 meetri distants. Tähelepanu, valmis olla ja läksime! Ja aeg! Mina sain 16, mis teana on väga halb seda mängus. Ei oska väga sisata. Osa, et teile jääb paremini. Võtame teise jala. Jaatame ennast teise jalaga. Saame vähemalt sama palju. Ja kui väga osalt olete, siis olete juba õppinud, kuidas kiiremini visata ja püüda, siis saate ka ühe või kaks korda rohkem. Nii, tähelepanu, valmis olla ja läksime!
Nii. Ja aeg. Okei. Meil oli Kristiano aga soendus. Teine seega ma arvan, et me saame rohkem. Ehk siis, vaatame, kes saab rohkem. Võtame samasuguse vahe. 1 meeter. Kas teie kodus või meie siin Kristianoga? Me alustame 5 sekundi pärast. Tähelepanu, valmis olla ja läksime. Ja aeg. Mina sain 25 Kristianoga. Noh, valik enamuse töö ära, ta lihtsalt seisis. Okei. Ja läheb teine kord teise jalaga. Vaata, kas saad nüüd rohkem kui seal esimene kord selle jalaga. Tähelepanu, valmis olla ja läksime! Ja aeg. Mina sain 27, 2 korda rohkem eelmine kord. Selleks korraks on meil treen läbi. Väga tubli, et kaasa tegid. Järgmine nädal teeme järgmise treeningu. Loodan, et olete kõik kohal ja meid on veelgi rohkem. Teie oma paarilisele high five, ehk siis kõrged plaksud. Ja kohtumiseni järgmisel korral.